Xikhongelo xo kombela ku hlayisiwa hi hosi. Hosi, ndzi twele vusiwana, languta ku xaniseka ka mina, ndzi yingiseli loko ndzi khongela, ndzi sule mihloti loko ndzi rila, ndzi nyike loko ndzi kombela, ndzi lweni etinyimpini hinkwato, ndzi ponise eka valala va mina hinkwavo lava ndzi va tivaka na lava ndzi nga va tiveki, ndzi sirheleli eka swikatsani leswi rhiyiweke, ndzi nyike matimba ya ku lwa, ndzi nyike matimba yantshwa, ndzi seketeli emahlomulweni na le ku tikeriweni hinkwako, ndzi sirhelele tanihi xitlhangu xa mina enyimpini, humesa fumu na ntlhari na banga ra wena u ndzi lwela, ndzi hlayise ephakati ka vusiku, rhurisa moya wa mina, rhurisa miehleketo ya mina leswaku loko ndzi etlela ndzi loko leswaku loko ndzi etlela ndzi etlela ndzi ri na kurhula ndzi pfuka ndzi tsakile hayi ndzi kwatile ndza kombela hosi ku hlayisiwa hi wena hi masiku hinkwawo ndzi ta ku gandzela hi laha ku nga heriki amen.